Hnub no peb tuaj thaij nees rau ob peb tug tij laug na. No yog ob tug nees ej zoo nkauj tshaj plaws li. Neb npe hu li cas? Tus no yog Maiv Kub Lug na, tus no los saib ze ze seb. Zoo nkauj tas tas na tus no Maiv Kub Lug. Koj muaj tsawg xyoo Maiv Kub Lug? 16 xyoo. Ok, 16 xyoo. Hnub no tuaj thaij nees zoo cas xwb? Lom zem heev puas yog? Koj twb thaij tsawg daim lawm? Tsis tau laib thaij li. Ok. Tus tom no ne hu li cas? Koj Maum Nkais puas yog? Tus Maum Nkais tom no los kuj zoo nkauj tas tas, plaub hau mas ya laim lias laim lias rub rau no xwb thiab. Koj muaj tsawg xyoo los? 11 xyoo los? Tus no nyuam qhuav 11 xyoo xwb twb tiav nkauj lawm tus no na. Tub yim kiag. Zoo nkauj tas tas los tshuav ib tug nyob rau sab tom no thiab. Tus tom no hnov lawv hais tias yog Maiv Nplua Npleev. Tus sab tom no na. Nws twb txaj muag nws pais nkaum tom no lawm. Los lawm, los lawm. Nyob zoo hais lus saib. Hnub no tuaj thaij nees puas yog? Tsis tau laib thaij puas yog? Peb nyuam qhuav noj su tag nrho ces tseem mus thaij lawm. No tuaj thaij nees rau tus Aib Txua, Aib Txua ob peb leeg. Tshuav ib tug phab ej no zoo nraug kawg. Phab ej no npe hu cas thiab? Phab ej no phom loj yog. Puas muaj ib tug khub phom nrog koj me hab, tus phom me a? Muaj puas yog? Muaj kawg puas yog? Tus phom me pais tua noog na, phom loj tsis tau hauj lwm, loj nyob xwb. Ok. Tam no peb tab tom yuav pais thaij puag pem. Peb nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no ces noj su tag. Tus npawg ntawm no los nyuam qhuav tuaj txog thiab. Npawg koj npe ua cas? Cas no. Koj sau qhov twg na? Teem Lis no puas yog? Ok. Siab hnub no peb sawv daws tuaj thaij nees ke ub lom zem kawg peb caij tsheb cav xwb na. Hnub no yog hnub vas cas tab sis mas lawv so vas mej nyis, ces hnub no peb thiaj li muaj sij hawm tuaj. Cov no ej no tab tom thaj qhob piab, thau qau liab los pleev qhov ncauj no. Hnub no xaiv tau cov no ej no tsis yooj yim thiab. Tus tom no nyuam qhuav loj, nyuam qhuav muaj 16 xyoo ho tus no ho 11 xwb na. Ngoo. Tus ko 9 xyoo, tej zaum thiab tus koj me dua neb yom. No 16, tus no mas ntug ntoo xwb tus no. Theeb loj theeb puv. Tsis tib, tus no mas tsis tib li tus no. Coj mus ua nyab mas phij phooj tus no. Ua cas no? Koob hnov yom, koob hnov lawm. Peb tab tom khwb phem mus ua nees li cas. Los. Koj niam teej tua kov zoo na. Tab tom ntxim hlub ntag mas. Tej no kuj view zoo nkauj kawg li.